Ndi bwino kumanena chilungamo kusiyana ndi kumanena bodza. Makamaka lero pokhala la Mulungu mundilole Amalawi ine ngati president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuti ndikalankhulepo mopanda mantha kuwalankhulira Amalawi osauka amene alibe mawu koma mu dziko lawo lomwe. Pa John 8 verse 44 amanena kuti amene amanena bodza ndikunena zinthu zimene sangazikwanirise amakhala atate wa matate amene amakhala mfumu ya mafumu yonama. Tikamakuuzani Amalawi kunena kuti ziko ilili akuliyendesa ni mamafiya, ziko ili ndilama criminals, ndipo zimene amapanga amaziwana okaoka, ambiri ya inu simmakhulupirira. Ndakhala ndikumanena ine kunena kuti mulandu wa Chilima wina apita nawo, wina akapanga masewera ati akalowe ndi iyeyo, ndipo ine sindikuonapo china chilichonse chimene chingapitise pasogolo mulandu umenewu. Mulandu umenewu ukufunafuna munthu wina, koma iyeyo mwina analakwisa. Iyi ndi joka, ndipo akapanga masewera jokayo amubandula eka. Amalawi simunakhulupirire. Tikamanena ambiri mmanena kuti Boni Kalindondo wachamba, Boni Kalindondo wa madrugs, Boni Kalindondo wa drama. Lero Amalawi anazuka ndikudabwa kunena kuti President Chakwera wamutumiza Chilima ku Tanzania, munthu wokuti akuyimbidwa mulandu wokuba. Zinali zodabwisa kwambiri poona kunena kuti munthu amene akuyimbidwa mulandu koma palibe amene walembera ku khoti kunena kuti tikufuna mutipase chilolezo kuti Achilima apite kunja. Imene inaonekeratu kuti inali contempt ya State House, contempt ya ACB, contempt ya makhoti, kusonyeza kuti munthu amene tili naye alibe chilungamo, ni munthu wonama kwambiri. Ngati kuli president amene wakhala pa udindo muno Malawi kwa mapresident yena wonse onama, ndi President Chakwera. Abale anga ndakhala ndikunena ine lero si apa aboma alengeza kunena kuti mulandu wa Chilima akufuna uchite drop, sitinkanena ife. Ini nkhani yonena kuti Amalawi muzikhulupirira tikamakuuzani, ndipo tinkanena kuti ngati akupusisa Amalawi ndiye kuti iya ingati sakuapusisa Amalawiwo akupusisana okhaokha. Lero mwaziona msinje wati nkanena. Ini nkhani imene tikuyenera kuti Amalawi tikhale odandaula, chifukwa zimene zikuchitika muziko muno tikapusa siku lina tizapeza ziko litagulisidwapo. Ino taonani posachedwa pompano tamva malipoti onena kuti aziko la Tanzania akumanga doko pa nyanja ya Malawi. Chachitika ndicha boma la chitapo cha palibe chimene chachitika, aboma is just business as usual. Komanso ife ya Malawi aeni ake tili ndi vuto, chifukwa sitikuteteza zinthu zimene zili zathu. Tikuasiya andale kuti azitidoda, andale kuti azitipangira matama kumakhanga tiziko lindirawo. Siku lina tikapusa tizapezeka kuti siku lina ziko lidagulisidwa. Tikamanena ina ife maona ngati kapena mwina tikungoderera kapena nsanje, koma timakhala tikunena zeni. Ziko ilili la Malawi likuyendesedwa ni mamafiya, ndipo chilungamo Malawi mukuyenera muchidziwe kunena kuti anzathu aja anapita ku Israeli, amene aja anagulisidwa ukapolo. Ndi chifukwa chake ziko la Israeli lili kutha kumaamenya anthu aja. Anatenga contract kuwapasa anyamata aja asanawerenge bwinobwino kuti kodi contract imene akupitayi kapena ntchito zimene akukagwirazi ni ntchito zanji. Anyamata aja posowa ntchito anangowerenga mwaphuma osadziwa kuti amakagulisidwa.
inu munthu wokuti anapita ku Chansa College, munthu anali ku Bunda College, angapite ndikumakatora tomato ndikumakachola tanaposi? Ini nkhani yonena kuti Amalawi tikuyenera tizuke tipangepo kanthu, chifukwa anthu amene ajawo ndi Amalawi. One person killed is one too many. Kutipera anthu athu, kutimenyera anthu athu ndiye kuti tikumenyedwa ndi ifeyo olo ali mmodzi. Tikuyenera tizuke. Iyi ndi chimozimozi nkhani imene inachitika ku Omani, imene asikana opambana 50 anali trapped, ndipo tithokoze kwambiri Pido International. Kupanda Pido International, asikana ambiri aja atamwalira, amapangidwa nkhanza zosiyana-siyana monga mmeneso akupangiridwa nkhanza anzathu amene ali ku Israeli. Koma ifeyo Amalawi sindikudziwa kuti kodi ife tinachita kulozedwa, chifukwa it is business as usual. Palibe kutengapo gawo, palibe kutekeseka, palibe kukhala ndi nthumazi kunena kuti dziko lathu kodi lili kupita kuti. Tikuyenera tizuke monga mmene wavutira shuga muno Malawi. Tikanakhala kuti tinali Amalawi akale, tikanazuka kuwafunsa adindo kuti kodi chikuchitika ndi chani, koma tonse tangokhala. Ndafuna ndikuwuzeni abale anga, anthu awawa alibe appetite yolamulira dziko, kutero kwakanakhala kuti milandu imene iyi akupanga ndi osauka ali mu ndende padakali panopa, koma onse andale amayikirana kumbuyo. Ndi chifukwa chake tinanena kunena kuti mulandu wa Chilima suzapita patali, ndipo ine ndikudziwa kunena kuti munthu amene anayenera kusaina zimenezi anali president. Iyi ndi filimu chabe, komanso mwina musaone ngati inu a UTM, musaone ngati ndiye kuti pamene popotu inuyo mapulumuka. Kutereko imeneyo ndi filimu, ataona kuti zinthuzo zikumukhuza iyeyo. Padakali panopaso akonza filimu ina yonena kuti eligibility ya president wanu imeneja sizatheka, ayika kale makona, ayika kale zikhomo zimene majaji akakane kuti ameneyo sali oyenera kukhala president. Tinakuwuzani mbuyo mukoma anthu ambiri simmakhulupirira. Kodi dziko litimanena kuti likuyendesedwa ndi mamafiya, muone olomene akuyendesera nkhani za chamba chimene chimatchedwa kuti industrial hemp. Ngati kunali boma kapena chipani chimene chimakana kuti nkhani za chamba zisachitidwe pasi mparliament, enalitu chipani cha MCP. Koma lero zochita zawo zikudabwisa kwambiri. Pakati apo anawamema Malawi kuti akhale ndi makampani aambe kulima mamega farm achamba. Chinachitika ndi chani? Ministers okhaokha anachita export chamba chija kupita ku maiko akunja, ndipo business amene aja akupanga ndi azungu osakhala Amalawi. Tikunena pano Amalawi ambiri analuza ndalama zawo kufuna kuti apange business imene ijayo. Leronso abwera sabiru ina ndikuchita pasi chamba sopano chenicheni chosutachi, chimene anthu ambiri ali mu ndende chifukwa cha chamba chimene chichi. Koma chachitika ndi chani? Muona palibe sikolo limodzi limene anenapo kuti onse amene achamba amene anagwidwa ali ndi mulandu wa chamba atuluke. Ayi, koma muona zimene zili zichitika, ati apindule ndi chamba chimene chichi ndi anthu obwera. Dziko lathu azisogolere athu amalemekeza anthu obwera kusiyana ndi nzika za mzikomo. Motere kuti musayembekezere kunena kuti Amalawi muchite celebrate kumanena kuti asogoleri athu achita legalize chamba. Muiwale zimenezo, kutereko iwowo ndi business yawo, ati azipindula ndi chambacho ndi iwowo. Chimozimozinso musegule maso anu ku nkhani ya minerals. Panopa kuli phwando la kakowa lothamangira kumakapereka malaisensi kuti anthu azikakumba malo osiyana-siyana muno Malawi nkhani ya minerals. Ngati sitisamala Malawi, ndikufuna ndikuwuzeni miyala yonse muziko muno, chifukwa tu ziko lino mwina ambiri simadziwa. Andale anasunga kafukufuku wa ndege kusunga kuchinsisi kuti musaziwe kumene kapena ziko lino kuti lili ndi miyala ya mtengo wapatali yochuluka bwanji. Akuziwa ndi iwowo andalewo, makamakaso a MCP. Lero achita launch posachita pompano ku BICC kuti ziko lino liyambe kupanga nkhani za mining.
muziwe kunena kuti nkhani zimene zijazo za mining pamene muzatutumuka amalawi miyala yonse itapita atayitenga azungu imeneja ndi bizinesi ya anthu andale ngati sitisamala ngati sititeteza dziko lathu muona zimene zili zichitike izi ndikukuwuzani izi mopanda mantha ndikukuwuzani izizi ngati inenso mu president wanu wa amphawi siku lina amalawi tizalira tizapezeka kuti dziko ili lagulisidwa chifukwa anthu awawa ali pakalikiliki ofuna ndalama kuba ndalama. Kamuzu sanali wopusa, Bakiri sanapuse, Bingwa Mutharika sanapuse, Mai Joyce Banda sanapuse, Peter Mutharika sanapuse. Amadziwa zimene akupanga kuti muziko muno muli ma minerals koma amafuna kuti ochita benefit akhale anyake amalawi koma awawa ndi afiti asataniki akufuna china chilichonse chikhale cha iwo. Muchenjere kwambiri. Bon Calendar, the DZ, Chiomba Nkhanga, Chiomba Nkhanga amene chinazaona patali, chinachoka patali chitaona t-shirt ya DPP inabwera ndikukachiomba Chiomba Nkhanga.